Ya, kalau misalnya ayam yang nanti terkena CRD, kolera ataupun diinfeksi bakteri, coba teman-teman kasihkan larutan injeksi Midoxyl seperti ini. Untuk takaran pemakaian 0,2 ml per kilogram dari berat badan si ayam kita ya. Ini jadi perlu, kalau lebih pas perlu ditimbang terlebih dahulu. Pastinya untuk pemakaian injeksi seperti judul di kemasan, larutan injeksi pemakaian dengan cara subkutan atau disuntikkan di atas daging dan di bawah kulit, itu nanti lebih enak. Dan untuk pemakaian rutinkan saja sampai dia benar-benar sembuh teman-teman ya.